Bore da, a chroeso i wasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant yr Eglwyd ar y sil cyntaf wedi'r Trindod. Unwaith y mis, dyn ni'n cynnal gwasanaeth aml oed, aml gyfrwng, gwasanaeth sy'n gyfuniad o'r traddodiadol a'r cyfoes, gwasanaeth lle mae holl deulu'r eglwys, o'r iengaf i'r hynaf yn addoli gyda'i gilydd. Mae'n amosibl i ni ail greu y naws o addoli ar y cyd yn yr un adeilad, dwi'n mawr obeithio y bydd y podlediad hwn yn cyfleu rhywbeth o sancteiddrwydd ac yr hwyl sy'n perthyn i'n gwasanaeth teuluol. Dyma'r dydd y gwnaeth yr arglwydd, gorfoleddwn a llawen hawn ynddo. Deithom ynghyd yn deulu Duw ym mhresenoldeb ein tad, i roddi iddo foliant a diolch, i glywed a derbyn ei air, i gyflwyno iddo anghenion yr holl fyd, ac i geisio ei ras, fel y gallwn trwy ei fab Iesu Grist, ein roi ein hunain i'w wasanaeth. Dywedodd Iesu, a gorchymyn cyntaf yw, gwrando o Israel, yr arglwydd ein Duw yw'r unig arglwydd, a char yr arglwydd dy Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, ac ath holl nerth. Yr ail yw hwn, car dy gymydog fel ti dy hun, nid oes gorchymyn arall yn mwy na'r rhain. Mae'r arglwydd ein Duw yn Dduw sanctaidd,
felly gadewch i ni ddweud wrthon gyntaf bod yn y difar gennym a mae'n cymwyddau. Dad, maddau ni, pan fyddwn yn hunanol ac anghyredeg, mewn meddwl, mewn gair ac mewn gweithred. Am hyn a'n pechodau oll, maddau ni, yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Bydded i Dduw holl alluog, sy'n maddau bawb sy'n wir y difeiriol, drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Dduw ein tad, arglwydd nef a llawr, fy nhonell a nerth ein bywyd, molwn a chlodforwn di. Arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei gyflawnder, molwn a chlodforwn di. Ysbryd sanctaidd ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd diw ynom, molwn a chlodforwn di. Dduw, dad, mab ac ysbryd glân, perffaith mewn undod a chariad, yn ein huno ni a thi ac a'n gilydd, yn awr ac yn oes oesoedd, molwn a chlodforwn di. Y colect ar gyfer y sil cyntaf wedi'r Trindod. Gweddiwn. O Dduw, nerth pawb sy'n ymddiried ynot, derbyn yn drigarog ein gweddiau, a chan allwn, gan wendid ein natur farwol, wneud dim da hebo ti, cyniatau ni gymorth dy ras, fel wrth gadw dorchmynion, y bwy ni dy foddhau ar ewyllus a gweithred, trwy Iesu Grist y fab ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi, yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lythyr Paul at yr Rufeiniaid. Am hynny, oherwydd ein bod wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd, y mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef yn wir, cawsom ffordd, trwy ffydd i ddod i'r gras hwn yr ydym yn sefyll ynddo. Yr ydym hefyd yn gorfoleddu yn y gobaith y cawn gyfranogi yng ngogoniant Duw. Heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu yn ein gorthrymderau, oherwydd fe wyddom mai o'r wrthrymder y daw'r gallu i ymddal, ac o'r gallu i ymddal y daw rhuddin cymeriad, ac o gymeriad y daw gobaith. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein colonnau trwy'r ysbryd glân, y mae ef wedi ei roi i ni. Oherwydd y mae Crist eisoes yn yr amser priodol, a ninnau'n ddiemadferth wedi marw dros yr aniwiol. Go bryn y bydd neb yn marw dros un cyfiawn. Efallai y ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros un da. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni, yw bod Crist wedi marw drosom pam oedd yn dal yn bechaduriaid. Dwi baddwch pam mae'r ior sydd
Yr oedd Iesu'n mynd o amgylch yr holl drefi a'r pentrefi, dan ddysgu yn ei synagogau hwy, a phregethu efengyl y deyrnas ac iachau pob afiechyd a phob llesgedd. A phan welodd ef tyrfaodd, tosturiodd wrthynt am ei bod yn flinderus a diamadferth fel defaid heb fugail. Yna, meddai wrth ei ddisgyblion, a mae'r cynheuaf yn fawr, ond y gweithwyr yn bryn. Deisyfwch felly yr arglwydd y cynheuaf anfon gweithwyr i'w gynheuaf. Wedi galw ato ei 12 disgybl, rhoddodd Iesu iddynt awdurdod dros ysbrydion aflan, i'w bwrw allan ac i iachau pob afiechyd a phob llesgedd. A dyma'r enw'r 12 apostol. Yn gyntaf Seimon, a elwyr Pedr, ac Andreas ei frawd, ac Iago, fab Sebedeus, ac Iowan ei frawd, Philip a Bartholomeus, Thomas a Matthew'r casglwr trethi, Iago fab Alpheus a Thadeus, Seimon y Selot a Judas Iscariot, yr un a'i bradychodd ef. A phan welodd Iesu'r tyrfaoedd, tosturiodd wrthynt am ei bod yn flinderus a diamadferth fel defaid heb fugail. Yr unfed adnod ar 15 ar 20 o'r 9fed bennod o efengyl Mathew. Ar ddechrau'r flwyddyn, cyn i'r cloi mawr, fe fues I mewn cyfarfod yn trafod gwaith yr amryw asiantaethau a'r eglwysi sy'n gweithio gyda'r digartref yma yng Caerdydd. Ar ddiwedd ei sgwrs, fe ddywedodd y prif siaradwr, un sy'n gweithio'n ddyddiol gyda'r digartref, mae angen mwy o dosteri ar ein byd, nid llai, nid yn unig yn ein hymateb i'r digartref, ond yn gyffredinol. Roedd y siaradwr yn pryderu'n fawr bod cymdeithas yn troi'n galon galed yn ei hagweddau tuag at anghenion eraill, enwedig y rhai ar gyrion cymdeithas, boed y digartref, ffoduriaid, ceiswyr lloches, aeth ymlaen I rannu ei bryder bod cymdeithas ei hun yn troi'n lle llai goddefol. Mae angen mwy o dosteri ar ein byd, nid llai. Ac wrth ddarllen yr efengyl ar gyfer heddiw, fe ddaeth ei eiriau yn syth yn ôl I'm cof wrth ddarllen am Iesu yn gweld y tyrfaoedd yn nesau ato ac yn tosturio wrthynt. Pan feddyliwn ni am weinidogaeth Iesu yn ei chyfanrwydd, yn ganolog I weinidogaeth oedd tosteri. Fe dosturiodd, fe wylodd dros eraill. Pan welodd Iesu eraill mewn angen, a'i awydd a'i ymateb, oedd estyn law o gymorth ac ynogodd ei ddilynwyr I ddilyn ei hysiampl. Cofiwn am y rheol eiraidd sy'n ganolog i'r bregeth ar y mynydd pan ddwedodd Iesu, pa beth bynnag y dymunwch I eraill ei wneud I chwi, gwnewch wythau felly iddynt hwy, hyn yw'r gyfreth a'r proffwydi. I gyflawni'r gorchymyn holl bwysig hwn, mae'n rhaid I ni fod yn dosturiol ein hagwedd tuag at eraill. Ond beth yw tosturi? Wrth gwrs, ynglwm ag ystyr y gair mae'r syniad o gydymdeimlad, trieni, trigaredd. Ond mae'r ystyr yn llawer dyfnach na hynny. Wrth wraidd y gair tosturi, y mae'r syniad o gyd ddioddef,
o fod yn ymwybodol o boen, gofid ac angen rhywun arall, ac i'r ymwybyddiaeth honno neu'r teimlad hwnnw a'n dwysbigo i wneud rhywbeth i geisio lleihau dioddefaint y dioddefwr. Yr ydym yn tosturio, pan mae dioddefaint rhywun arall yn cyffwrdd â ni mewn ffordd sy'n ein hysgogi ni i weithredu. Pan yr ydym yn tosturio, i ryw raddau neu gilydd, dyn ni'n gosod ein hunain yn esgidiau rhywun arall, esgidiau sy'n anghyfarwydd ac yn anghysurus i ni, ac mae hynny'n ennyn ynom gydymdeimlad sy'n droi'n gymorth ac yn ymateb ymarferol. Mae hyn oll yn wahanol i deimlo trienni, lle rydym yn teimlo'n flin dros rhywun, ond dyna fe, rhyngddo fe a'i gawl. Pan dyn ni'n cydnabod ein cyd-ddibyniaeth ddofn ar ein gilydd, y mae tosturi a chydymdeimlad yn tarddu. Pan dyn ni'n cydnabod ac yn teimlo ein bod yn perthyn i'n gilydd o'r mwyaf hyd y lleiaf, ac ein bod yn blant Duw ac yn rhannu'r un ddynoliaeth, yno y mae tosturi yn dechrau. Yng ngeiriau un diwynydd, ni byd dragwrol na bai dosturiol. Hynny yw, fe welwn ni ddewrder a mawredd unigolyn, yn ei barodrwydd i dosturio a dangos trigaredd. Yn ein darlleniad o'r Efengel heddiw, fe welwn ni Iesu yn tosturio. Yn fynych yr ydym yn anghofio mai pregethwr teithiol oedd Iesu yn mynd o un pentref, o un dref i'r llall, dan ddysgu a phregethu'r Efengel. Roedd e byth yn aros yn hir iawn yn un lle, ac wrth gwrs, doedd dim llawer o groeso iddo aros mewn rhai ardaloedd chwaith. Ac wrth deithio o un pentref i'r llall, fel yn ein darlleniad heddiw, byddai dyrfaoedd yn ymgasglu o'i amgylch, pobl a'i anghenion ysbrydol a phob llesgedd arall yn dod ato ac yn mofyn ei gymorth. Fe welodd ymhlith y dorf, y rhai oedd yn flinderus ac yn ddiymadferth. Fe welodd Iesu y rhai oedd wedi cael ei gwthio i'r cyrion, y rhai yr oedd cymdeithas yn ei hanwybyddu ac yn ei hesgeluso. Fe welodd y rhai oedd yr awdurdodau crefyddol wedi galw am amryw resymau yn halogedig, ac felly doedd dim croeso iddynt yn ei synagogau. Dros yr rhain yr oedd Iesu'n tosturio, fe drychodd arnynt yn ei gweilaidd, a gweld nad oedd ganddynt fugail. Beth yw bugail? Ond rhywun i fod yn gefn iddynt, rhywun i fod yn llais drostynt, rhywun i fod yn llaw o gymorth ac yn ymgeledd iddynt yn ei hangen. Bugail, rhywun i'w codi o'r pydew a'i gosod ar ei traed ar dir cadarn a rhoi cyfle iddynt. Bugail i ofalu amdanynt a roeddynt gynhaliaeth ysbrydol a chorfforol. Ac fe gawn Iesu yn tynnu sylw a'i ddisgyblion at yr holl rai blinderus a diymadferth hyn, y rhai yr oedd yn tosturio wrthynt ac meddai y mae'r cynheuaf yn fawr, ond y gweithwyr yn bryn. Wrth gyneuafu mae'r gweithiwr yn gweithio'n ddiwyd ac yn ofalus i gasglu'r cnydau gwerthfawr ynghyd i ddiogelwch a chysgod yr ysgubor. Ac felly roedd Iesu trwy ddefnyddio'r gair cynheuaf yn y cyd-destun yma yn gweld ym mhob un o'r unigolion hyn a'i gwerth fel plant Duw oedd yn heiddi pob gofal ac ymgeledd. Yn wyneb y fath angen ac o'i dosturu, ymateb Iesu oedd gofyn i'w ddisgyblion i weddio, deisifwch felly ar arglwydd y cynheuaf, anfon gweithwyr i'w cynheuaf. Ac fe ddaeth yr ateb i'w gweddiau. Efallai roedd yr ymateb i'w gweddiau ychydig bach yn anisgwyl, pan sylweddolon mae nhw, a disgyblion eu hunain, oedd yr ateb i'w gweddiau. Mae nhw oedd y gweithwyr, mae nhw fel Iesu oedd y rhai ymgymryd ar gwaith o leisi dioddefaint ac ymateb i anghenion y flinderus a'r diymadferth a'i dwyn ynghyd i fwynhau cyflawnder bywyd,
cyfiawnder a gofal yng nghymdeithas teyrnas Dduw. Yn y genhadaeth a'r gwaith a ddechreuodd Iesu gyda'i ddisgyblion y dwyrnod hwnnw, y gwaith a darddodd o dostieri, fe welwn sylfaeni gwaith a chenhadaeth yr Eglwys yn cael ei gosod. Ac yn syth, fe gawn Iesu'n penodi o blith ei ddisgyblion, 12 i fod yn apostolion. Mae'r disgybl yn un sydd o dan hyfforddiant. Ei waith yw dysgu wrth y meistr a meistrioli ei grefft. Mae apostol ar y llaw arall yn un sydd, ar ôl y dysgu, ar ôl cyrraedd y safon, yn cael ei awdurdodi ac yn cael ei anfon i weithredu yn enw'r meistr. Wrth gwrs, mae'r apostol yn parhau'n ddisgybl, yn parhau yn y gwaith o ddysgu, wedi'r cyfan, dyn ni'n dysgu trwy gydol ein hoes. Ond gwaith yr apostol yw cynrychioli'r meistr a gwneud yr hyn y mae'r meistr neu ddysgu ddoi wneud. Roedd y 12 wedi dysgu wrth draed Iesu, bellach yr oedd yn ei hawdurdodi nhw i weithio yn ei enw a'i hanfon i gyflawni ei waith. Pan edrychwn ni ar y rhestr o enwau, fe welwn mae pobl ddigon cyffredin oeddent i gyd yn y bôn, pysgotwyr, casglwr trethu, zelot hyd yn oed, ambell un i wyddom dim amdano, cymysgedd digon od o unigolion mewn gwirionedd. Yr unig beth oedd ganddynt yn gyffredin oedd ei cariad tuag at Iesu a'i ffydd ynddo, a'i parodrwydd i wasanaethu ef trwy wasanaethu eraill. Pan benododd Iesu ei ddisgyblion i fod yn apostolion, ni ofynnodd iddynt fod yn siaradwyr hiawdl, esbonwyr y gyfraith, dadleuwyr brwd a chraff, na chwaith dehonglwyr defodau, ond yn syml i fod yn weithwyr, gweithwyr tostieri, apostolion tostieri. Ac ai dyna'n galwad ninnau fel Cristionogion yn yr 20fed ganrif ar 20, i fod yn weithwyr tostieri, apostolion tostieri, sydd wedi cael ein galw a'n hanfon i gadw tostieri Iesu ar waith yn ein cymdeithas, lle mae peryg i galon gymdeithas droi'n galed. Byd lle mae peryg i begynnu o bob math, adeiladu gwahanfuriau o ddrwg deimlad a chasineb. Byd lle welwn ni gynnydd yn nifer y blinderus yr diamadferth. Gweithwyr tostieri sy'n medi cynheuaf cyfiawnder. Wrth fod yn ddisgyblion i Iesu a dysgu wrtho, boed i ni fod yn apostolion tostieri. Tostieri sy'n troi'n gymorth ymarferol ac sy'n newid sefyllfaoedd eraill gwell. Mwy o dostieri Iesu sydd angen ar ein byd, nid llai, mwyn ei enw. Amen. Y credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, fy nhonnell pob bod a bywyd, yr un yr ydym yn bod ar ei fwyn. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w fab ac ymerodd ei natur ddynol, a fe farw drosom ac at gyfododd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw ac yn ymlygu Crist yn y byd. Dyma ffydd yr Eglwys, dyma'n ffydd ni, yr ydym yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Tad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Iesu gaedwad bendigedig, Trindod egwan ar methedig, tan yr adwy tacharedig, rod y ras yn erbyn ni. Iesu bios gynt yn faban yn nefadau ar weithiau, dirion ar gwyfadwy ti. Iesu dros am bihast farw, ar y croes bren caelon garw,
Arglwydd cariadlon, rwyt yn galw arnom ac yn ein galluogi i wasanaethu di. Iesu mwy na thirion, brenin mawr o iachawdwr graslon, rando ar ein Arglwydd cariadlon, edrych ar ôl y rhai sy'n mentro a'i diogelwch eu hunain mwyn gofalu am eraill. Weddiwn dros feddygon, nyrsys, gofalwyr yn y gymuned, athrawon a phawb sy'n helpu'r rhai mwyaf bregus yn ein cymunedau. Iesu mwy na thirion, brenin mawr o iachawdwr graslon, rando ar ein Arglwydd cariadlon, yr rwyt yn ein galluogi fyw fel disgyblion i ti. Roedd o'i thineb, dychymyg a nerth i ddyfalbarhau y rhai sy'n wynebu di faterwch, neu sy'n wynebu anawsterau ac wedi cael eu siomi wrth iddynt geisio byw fel disgyblion i ti. Weddiwn dros yr eglwys yn ei gwaith o feithrin disgyblion newydd. Iesu mwy na thirion, brenin mawr o iachawdwr graslon, rando ar ein Arglwydd cariadlon, rwyt yn deall beth yw dioddef dros yr hyn sy'n iawn. Rho gysur a dewrder i'r rhai sy'n cael ei gyrcharu ar gam, a'i bychanu a'i harteithio oherwydd ei ffydd, hil, cenedligrwydd, neu am unrhyw achos cyfiawn arall. Helpa ni sefyll dros yr hyn sy'n iawn ac yn wir. Iesu mwy na thirion, brenin mawr o iachawdwr graslon, rando ar ein Arglwydd cariadlon, dysgais ni weddio dros ein gelynion ac i geisio cymod, ac os mae'n dibynnu arnom ni i ddal mewn heddwch a phob un. Weddiwn dros bobl sy'n erlyd rhai sy'n credu'n wahanol iddynt hwy. Oed iddynt gael eu cyffwrdd gan ffydd ac i'w cylonnau gael eu hagor i gariad, fel yr unir y byd yn dy gariad di. Iesu mwy na thirion, brenin mawr o iachawdwr graslon, rando ar ein Gweddiwn gyda'n gilydd, nefol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant ei rannu. Gofynnwn am eithgariad ein hamgylchynu, a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dy dangnefedd bob amser. Arglwydd, yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein hechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef,
felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can i seiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Agweddiwn am fendith Duw. Bydde di gariad yr arglwydd Iesu eich tynnu ato ei hun, bydde di nerth yr arglwydd Iesu eich cryfhau yn ei wasanaeth, a bydde di lawenydd yr arglwydd Iesu lenwi eich cylonau. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac y drigo gyda chwi yn wastad. Amen.